Lõpetage volikogus joomine. Minu ei ole Anvar Sammas. Ja meie plaan on nüüd minna Johhaidi Euroopas. Venemaa alustas täna varahommikul sõda Ukrainas. Ma ei kommenteeri. Kõige kehtsam luppe. Rahvusringhääling kahjustab Eestile mainet. Meediapalat. Tere, hea kuulaja! Oleme teie ees Meediapalati 36. osaga. Tegemist on ka selle õppeaasta viimase Meediapalati osaga. Mina olen Anna-Liisa Karu ja stuudios on minuga kaassaatejuht Anette-Marie Volt. Tere! Samuti on meil täna ka 2 külalist. Merje Kütt. Tere! Ja Janella Jugaste. Tere! Tavapäraselt alustame täna nädala tähelepanekutest, kuid seejärel liigume tänase eriosa juurde, milleks on 4. dimensiooni reportaažid. Täna räägime, lahkame ning jutustame ja analüüsime Häirekeskuse ja turvatöötajaga patrullimise reportaaže, mis on ilmunud tudengi väljaandes 4. dimensioonis. Lisaks võtame lõpetuseks kokku möödunud nädalal toimunud Eurovisiooni. Meediapalat. Nii, kõigepealt siis alustame nädala tähelepanekutest ja mina tooksin siis esimese asjana välja Delfi videolood Eurovisioonist, mis on siis ilmunud TikTokis ja esimene videolugu, mis mulle silma jäi, oli siis selline, et Eesti ei võida Eurovisiooni, mis on siis reporteri Kertu Mooste tehtud. Minu meelest see oli väga kaasahaarav, ta seletas seal lahti kõik need ennustustabelid ja miks siis Eesti ei võida Eurovisiooni kõikide selle statistika põhjal ja see oli väga selline põnev. Et kas te olete näinud seda meedias? Ja minu TikToki for you page'ile tulid ka ilmselgelt need TikTokid ja minu arust ka need jäid mulle kohe silma, et hästi tehtud kohe näha, et nagu noorte poolt oli tehtud. Minu meelest jah, selline väga hea lahendus, kuidas jõuda siis ka meediaväljaandena noorteni, et see oli päris populaarne seal. Oli veel selline videolugu, kus siis reporter seletas lahti, millised riigid näiteks ei osale see aasta Eurovisioonil. Moldova ei osale, sest et nad ei leidnud siis piisavat tugevat kandidaati Eurovisiooniks. Ja järgmiseks nädala tähelepanekuks, mis siis ka eelmine nädal oli siis see, et Tommy Cash kutsus kohvikuid siis Eurovisiooni nädala puhul üles siis müüma espresso macchiatot 1,50 eest ja päris paljud kohvikud läksid sellega kaasa, nende hulgas näiteks Kafeine, päris pagar Teliresto, mis on Tallinnas ja näiteks ka Ami Sushi, nii et minu meelest väga selline tore ettevõtmine ja muidugi see kohvijook on nüüd siin Eurovisiooni valguses väga palju tähelepanu saanud ja ehk nii mõnelegi kohvi võib-olla mittearmastajale on kohv hoopis maitsema hakanud. See veidikene see üleskutse mõjus ka ülemaailmselt kohvikutele, mis kindlasti andis juurde ka selle tulemuse saavutamisel Eurovisioonil, mille me tegelikult saavutasime. Jah, et Tommy Cash on ikka korralikult seda espresso macchiatot turundanud, et kunagi ta ka ise mainis, et ta joob päevas umbes 5 tassi kohvi. Et selle turunduse koha pealt on tegelikult nad päris hästi hakkama saanud, arvestades fakti, et Tommy Cashi video ja Eesti laul toimusid ikkagi suhteliselt vara juba ära veebruarikuus. Ja nad suutsid lõpuni ikkagi turundada niimoodi, et Tommy Cash oli pildis terve aja. No minu arust seda TikToki contenti tal ikka tuli selles mõttes, et eriti siin nüüd Kääriaga ja järjest Euroka ajal ikka tuli seda kõvasti. Ja no arvestades jah, Kääri ja Joos toetasid teda ja tal oli see nagu punt ja tuumik osa ikkagi ümber. Ja muidugi minu meelest need turvamehed, kes tal seal olid ka ikka, ma vaatasin, neil oli ka enda TikToki konto tehtud ja jah, et tõesti see turunduse pool ikka Tommy Cashil väga tugev ja ma vaatasin ka ühte intervjuud, kus ta siis rääkis Eesti ajakirjanikele, et tegelikult palju see rahaline pool on siis ikkagi, ta tuleb tema enda taskust, et ta ütles ka mitu korda, et ERR ei maksa kõike kinni tal, ehk siis jah, ise on korralikult panustanud. Nii, ja liikudes siis edasi tähelepanekutega, mis on teile see nädal meedias silma jäänud? Ja mul on siin viimasel ajal silma jäänud, et Eesti maastikul on jõudnud üks uus reality-sari, ehk selle nimi on Minu ID ja seda filmitakse siis Greta saarel täitsa praegu nendel nädalatel ja nüüd on siis Go3 platvormil esimest korda selline
asi Eesti maastikul minu arust, et seda realityt saab 24/7 ööpäevas jälgida, mis on päris huvitav, minu arust see on nagu uus lahendus Eesti maastikul, et ma ei tea, kas keegi on seda vaadanud või silma peal hoidnud, mis seal toimub. Ma ei ole seda veel vaadanud, aga see tundub väga põnev, et kindlasti tahaks vaadata ja see, et sa saad kogu aeg reaalajas jälgida, on päris, ma ütleks isegi hirmutav nagu nendele osalistele, aga jah, väga selline, tundub väga innovatiivne idee, ehk siis kindlasti tahaks ära vaadata ja see on ka mullegi silma jäänud. Et minu arust seal muidu räägitigi, et tahetakse seda Eesti reality maastiku müüti nii-öelda muuta, et praegu ilmselgelt ei ole võib-olla seda Eesti realityt väga positiivsest võtmest nagu vaadatud, et äkki see on siis mingi uus lahendus, nii et ise tahaks ka ikkagi sellele mingil hetkel pilgu peale visata. Ja tundub tegelikult Eesti mastaabis päris suur selline ettevõtmine või produktsioon, et ikkagi ei ole kuskil Rannamaja Eestis, vaid ongi Kreeta saarel ja kõik need osalised ja kestabki mitu nädalat, et sa saad kogu aeg jälgida, et tegelikult ma arvan, et juba päris suur edasiminek võib-olla võrreldes sellega, mis meil siin varem on tehtud. No minul on nädala jooksul jäänud silma selline lehekülg sotsiaalmeedias nagu Klikisäästja. Ja neil on tulnud, nad põhimõtteliselt jagavad siis kroonika artiklite pealkirju oma sotsiaalmeedias ja kirjeldavad postituse kirjelduses ära siis, millega tegu on. Sest kroonikas ikkagi on sellised väga clickbait pealkirjad ja näiteks pealkiri, mis on näiteks silma jäänud, oli Õhtulehes, oli Keter Jaani näitas oma suureks sirgunud noorema tõde. Nägin ise ka seda TikTok'i vist, kus noorem õde Keter Jaaniga oli ja Klikisäästja on siis jaganud enda lehel seda eile ja kirjutanud postituse kirjeldusse vastupidi, õde näitas Keter Jaanit, mis tegelikult näitab ka seda, kuidas ajakirjanduses kasutatakse ikkagi seda sõnamängu väga osavalt ära ja keeratakse väga kiirelt kõik informatsiooni ümber. Ja mina olen ka seda Klikisäästja lehti juba päris pikalt tegelikult jälginud, et päris kiirelt saad selle kõige olulisema info kätte, et ei ole mingi kroonika clickbaiti pealkiri lihtsalt. Pärast Eurovisiooni siis võitja väljakuulutamist tulid ka uudised, et Tommy Cash loobus pärast finaali intervjuude andmisest. Ja kroonika muidugi kasutas seda kohe ära ja kirjutas sellise lause ette, nagu selle lause ette kirjutas, mis juhtus. No tegelikult seal uudises loomulikult ei olnud välja toodud, mis juhtus või miks ta neid intervjuusid ei anna ja selle jagas ka Klikisäästja ära ning lihtsalt kopeeris lause ka kirjeldusse, et Tommy Cash loobus intervjuude andmisest. Et tegelikult seal ei ole toodud põhjendust ära, sul ei ole mõtet avada seda uudist isegi. Ja et ma ise ka jälgin seda Instagrami kontot ja mulle jäi ka seesama Keter Jaani uudis silma ja minu meelest päris mitu korda on olnud seda, et see kroonika artikkel nii-öelda esitab mingi küsimuse, mis seal uudises peaks välja tulema, aga siis Klikisäästja ongi sinna postituse pealkirja pannud, et tegelikult seda vastust isegi sealt uudisest ei tulnud, et jah, päris korralikult on neid klikimagneteid ja minu meelest see Klikisäästja on väga selline hea ettevõtmine, minu meelest päris palju jälgijaid neil ja et saadki, võib-olla sellise kollase meedia nagu info, mida sa võib-olla kogu aeg ei lähe kuskil meediast otsima, saadki niimoodi kergelt siis sealt kontolt kätte, nii et jah, aga päris üllatav, kui palju neid clickbait'e ikkagi on, et kui sa nagu vajutadki siin uudisele, et tahaks sellele küsimusele vastust saada ja uudises isegi ei ole nagu tegelikult mitte midagi selle kohta. Ja väga paljud ikkagi, oligi uudis kroonikas ka, et Alar Karis soovis Tommy Cashile edu ja nad olid välja toonud tegelikult, kuidas ta selle edu siis sinna paberi peale märkis, selle edu soovi. Et neid klikke nagu soovitakse ikka väga koguda selliste valedega. Nad ei ole otseselt valed, nad on lihtsalt väga clickbaitid ja nad on väga neid klikke nagu soovivad. Ja Klikisäästja enda kirjelduses, konto kirjelduses on ka loeme, et sina ei peaks, mis on jumalaus. Jah. Et avangi sotsiaalmeedia, esimesena tuleb välja Klikisäästja ette ja näen ära kohe, mis need uued uudised on. Ja nüüd liikudes viimase nädala tähelepaneku juurde, mis on selline tõsisem ja paneb mõtlema, on siis see, et Postimees kuulutas 17. mail siis vale inimese surnuks. Nimelt kirjutas Postimehes, et kopterite lennuõnnetuses hukkus siis Oleg Gross, aga tegelikult oli selleks siis Oleg Sõnajalg.
Postimees siis selle valguses avaldas hiljem ka avaliku vabanduse, ehk siis artikli, et Postimees palub Oleg Grossilt vabandust. Ja see on minu meelest päris murettekitav, et ka varem on neid artikleid avaldatud, kus siis keegi on hukkunud, aga avaldatakse siis vale inimese nimi. Ja tegelikult just sellised uudised on ka väga suure mõjuga inimestele, sellepärast et võib-olla, mina mõtlengi, et just need inimesed, kes Oleg Grossiga võib-olla niimoodi igapäevaselt lähedaselt ei suhtle, aga ongi head tuttavad, loevad seda ja mõtlevadki, et see on tõsi, et selline asi on ikkagi meediasse jõudnud, et see on päris murettekitav, et näiteks kunagi ka ju kuulutati näitleja Karol Kuntsel surnuks, kuigi tegelikult oli tegemist teise inimesega ja kui ma guugeldasin, siis tuli isegi veel selliseid erinevaid artikleid, et mingi meediaväljaanne siis vabandab kellegi ees, mis on päris kurb ja paneb mõtlema, et kuidas sellised faktivead siis ikkagi tekivad, et kas see ongi siis kõik see kiiruse surve, et seekord selle kopteriõnnetuse valguses oli ka see olukord, kus nad avaldasid hukkunute nimesid ükshaaval põhimõtteliselt ikkagi. Et ühel päeval tuli a la 1-2 nime, siis järgmisel päeval tuli üks, eile veel esmaspäeval tuli omakorda veel paar nime välja. Et inimesed on veidikene ikkagi ootusärevuses, see on niivõrd suure uudisväärtusega teema ja inimesed ootavad neid vastuseid, et kes seal oli ja see on paratamatult väga palju tähelepanu paljuv teema ja seetõttu ka kriitiline ja koht, kus ei tohiks vigu teha. Ja kas on üsnagi täbar olukord või näitabki, et kui kiire meie meediamaastik praegu on, et me peame nii kiiresti avaldama mingi artikli. Teema juures oli huvitav seega, et kui palju inimesi tegelikult ei teatud, kes alguses surma sai ja nad hakkasid inimesed ise arvama, et paljud arvasid, et Raivo Hein sai surma, kuigi ta oli tegelikult Itaalias, et tegelikult mina perega olin juhuslikult sama hetke, kui see uudis välja tuli, olin samas kandis, kus ta elab ja me sõitsime ta kopterist mööda, et me teadsime kohe, et tema ei olnud seega surma sai. Jah, et üldse see õnnetus minu meelest väga selline jube ja et ikkagi minu meelest oli uudis ka, et mitte keegi sealt siis ei pääsenud ega jäänud ellu, aga jah, et selline valeinfo levik ikkagi jätkuvalt on teema meedias ja ma arvangi, et see tulebki sellest kiirusest, mis siis praegu meediamaastikul on ja mis tegelikult on ju kogu aeg, et ikkagi võib-olla sellist aeglast ajakirjandust tegelikult kohati on päris raske teha. Ja sellist spekuleerimist tuleb tegelikult aina rohkem juurde, mida rohkem meediamaastik tegelikult areneb ja meediakiirus ju tegelikult palju rohkem suureneb. Meediapalat. Ja nüüd liigume siis edasi meie tänase saate eriosa juurde, milleks on siis 4. dimensioonis ilmunud reportaažid. Ja kõigepealt siis räägiksime Häirekeskuse reportaasist, mis siis värskelt just eile ehk 19. mail 4. dimensioonis ilmus. Autoriteks siis Janella Jugaste ja Merje Kütt. Ma kõigepealt siis küsikski, et kust teil tuli idee selline lugu teha ja minna sinna Häirekeskusesse ja vaadata, et mis seal päriselt toimub? Mõte oli tegelikult minu oma, et ma sattusin YouTuberi otsa, ehk siis Michelle Carré ja temal on selline sari, et Challenge Accepted, kus ta proovib siis erinevad ameteid, et ta on käinud FBI-s ja salateenistuses ja ma hakkasin mõtlema, et ta käis hiljuti ka siis Häirekeskuses Ameerikas ja ma mõtlesin, et väga Eestis ei kajastata neid ja kajastatakse neid lapsi, kes saavad auhindu Häirekeskuse poolt, aga need töötajad ise väga meedias kajastada ei saa, kuigi nad on väga tähtis osa sellest, et abi jõuaks abivajajateni. Ja siis ma kirjutasin neile ja läksime sinna. Aga kuidas siis päev teil umbes seal välja nägi? Muidugi seda saab sealt reportaasist lugeda, aga umbes kaua te seal olite? Meie käisime siis muidu Häirekeskuse Lõunakeskuses varjutamas päästekorraldaja logistik Meelis Pihu ja tollel päeval temal oli siis, tegelikult päästekorraldajatel siis ongi üldiselt 12-tunnised vahetused, et alustas ta siis hommikul kell 8 ja lõpetas õhtul kell 8 ja meie siis läksime kella 10 sinna ja olime kuskil kella 4,
koos Meelisega siis ja kuulasime kõnesid, tegime siis Meelisega eraldi intervjuu ja veetsime siis ühesõnaga terve päeva temaga ja nägime seda tööd kõrvalt. Kas teil oli selle kogemuse jooksul ka midagi sellist silmi avavat, et et vau, et ei ole sellist asja näiteks varem näinud? No meil oli tegelikult päris mitu avastust, et me alguses arvasime, et häirekeskused võtavad enda nagu piirkonna kõnesid vastu, kuigi tegelikult võtavad üle Eesti kõik keskused, et näiteks juhtus selline situatsioon, et ikka helistas, et kaubamaja juurest ja me olime kohe, et Tartu kaubamaja, kuigi see oli Tallinn tegelikult. Jah, et päästekorraldajatel on seal ekraani peal siis kaart, mis näitab positsioneeringut, et kui kõne tuleb, siis enam-vähem ta näitab seal ära, et kus see kõne tuleb, sest muidu ausalt öeldes oleks väga keeruline, et ka meil päästekorraldaja siis Meelis rääkis, et väga tihti on seda, et inimesed räägivad veel mingis slängis või kuidagi nimetavad kohanimesid, millest tema ei tea midagi, mõni Tallinna koht, ta ei ole ise Tallinnast pärit, et siis see päästekorraldaja ekraanil näidatav see positsioneeringukaart tegelikult nagu aitab päris palju siinkohal. Ja avastuste osas veel tooks välja seda, et kui me seal neid kõnesi kuulasime, siis kohati see reaalsustaju nagu kadus ära. Et me kuulame ja mõtleme, et kas päriselt see kuskil praegu nagu Eesti otsas toimubki, et sa kohati nagu mõtled, et see on mingi teleseriaal või keegi nagu kuskilt, aga väga raske oli teadvustada, et see nagu päriselt praegu toimub kuskil. Aga kui liikuda nüüd edasi juba selle reportaaži kirjutamise juurde, et pannagi kõik enda emotsioonid ja tunded kirja, mis te selle päeval siis kogesite, siis kuidas on teie arvates reportaaži kirjutada nüüd, kui selline esimene kogemus on olemas? Tegelikult see oli päris pikk protsess, et meil oli väga palju märkmeid ja päris keeruline oli seda valida välja, mida me sisse paneme, kuna me võtsime väga palju asju välja ja meil ikka tuli see artikkel alguses 15 lehte, et jah. Infot oli nagu väga palju, sest ka intervjuu, mis me hiljem siis Meelisega tegime, oli tegelikult mingi 40 minutit vähemalt, et selles mõttes, et seal oli väga huvitavaid pointe, mis ta välja tõi ja üldse selle päeva jooksul me ka kuulsime ja nägime nii palju, et seda oli päris keeruline nagu sellesse reportaaži kirja panna, aga muidu ma ütleks, et üldiselt sujus kirjutamine nagu hästi ja ehk siis nagu ma aru saan, siis ikkagi seda materjali jäi loost pigem palju välja? Pigem, jah. Ja. Aga kõige tähtsam ikkagi on olemas. Ja enne kui me liigume siis edasi Anette reportaaži juurde, siis kas saab oodata teilt lähiajal veel mõnda reportaaži? See semester võib-olla mitte, aga võib-olla äkki sügisel vaatab. Vaatame tulevikus, kui me seal häirekeskuses käisime, siis ka Meelis küsis meilt, et kas meilt on oodata ka mõnda muud reportaaži, et kas me kaotseme veel kuhugi minna, et see oleks päris huvitav, nii et tegelikult kogemuse mõttes oli päris tore ja ma arvan, et võib-olla. Tegelikult võiks uurida seda tuletõrje asja, et äkki saaks veeta nendega koos aega. Et tegelikult ma mõtlen, et see idee, Janella, mis sa enne rääkisid, see YouTuber, et ta proovib erinevaid ameteid, et tegelikult päris selline hea idee ka 4. dimensioonis proovida, et käia, vaadata erinevaid ametikohti ja nagu Merja sa enne ütlesidki, et pani mõtlema, et nagu mingi teleseriaal oleks või et kas see päriselt toimub Eestis, et ma arvan, et see on väga silmi avav ja kindlasti näha neid erinevaid ametikohti, et mis meil tegelikult Eestis toimub. Kiirelt mainiksin veel enne, kui läheks järgmise reportaaži juurde, et lugesin ka teie reportaaži ja mulle tuli ikka väga palju asju üllatusena. Mind väga huvitas, kui ma alustasin lugemist, siis mind huvitas, kui sarnane siis see sarjade osa seal on. Nagu on erinevaid kiirabi ja päästekomandode ja kõikide sarju, kus on siis need pikad lauad üle terve pika spordisaali suuruse saali või hoone ja kõik töötajad istuvad järjest oma monitoride taga. Et tegelikult see tuli teie reportaažist minu arust väga hästi välja ja see oli päris üllatav. Mis mulle tekitas küsimus oli, kuidas te istusite nagu üle laua? Nagu eraldi poolel nagu laudadel, nagu üks vaatas siis nagu monitore nagu tagurpidi või? Meelis istus keskel arvuti ees, mis me nagu üks ühe peal teine teise pool. Okei. Ehk siis ikkagi samal poolel nagu lauda või? Ja. Ja minu arust oli nagu võrdlesin veidike ka enda reportaažiga, et veidikene oli crazy see, et tavaliselt on vahetused 4 päeva järjest. See on ikka minu arust ulmeline nagu tööaeg.
See on suht crazy ja üldse need 12-tunnised vahetused ikka, et me uurisime nende vahetuste kohta ka, et kuidas see on ja Meelis seal rääkiski, et nad peavad lihtsalt igasuguseid tegevusi leidma, et sa oleksid ärkvel ikkagi nagu öösel ka, kui need kõned sul järsku mingi kell 4 öösel tulevad või kell 5, et see on päris keeruline osa selle töö juures kindlasti. Jah, eriti rääkis ta, et logistikuna on kõige keerulisem see, et sa pead ärkvel olema. Kõik huvilised saavad minna siis reportaaži 4. dimensiooni lehele lugema, mina omalt poolt väga soovitan ja minu meelest avas sellise väga hea vaatepildi logistikpäästekorraldaja ametikohale. Meediapalat. Aga nüüd siis liigume edasi järgmise reportaaži juurde, mis on samuti 4. dimensioonis ilmunud siis Anette-Marie Voldi poolt, milleks on siis reportaaž turvatöötajaga läbi öise Tallinna. Ja ma küsiks siis sinult ka alustuseks, et kust selline idee tuli? No idee tuli tegelikult ju 4. dimensiooni koosolekul, kui pakuti välja, et turvatöötajaga või sellise patrulliga oleks vahva teha selline projekt nagu reportaaž ja sealt ma võtsin ühendust siis Forus turvafirmaga, kust mulle kohe vastati rõõmsalt, kutsuti, pakuti aegu, millal tahad tulla, olla ja kui kauaks. Ja niimoodi ma sattusingi laupäeva öö vastu pühapäeva siis aprillikuus veetma Tallinna vahel sõites. Ja kuidas su kogemus oli, et läksidki siin seal öösel koos turvatöötajaga sõitma, et kas oli selline kõhedus ka sees? No me saime ikkagi kokku selle turvatöötajaga, ta tuli mulle järgi, siis sõidavad autoga ringi põhimõtteliselt terve ja reageerivad erinevatele häiretele. Ta lakkas tööpäev õhtul 6, ta võttis mu 6:30 peale ja tööpäev kestis siis õhtul 6 hommikul 6. Ehk kui ma ikkagi kokku sain, oli õues veel valge, siis oli selline veel nagu vahva, tore, istusin autosse ja rääkisime juttu veidikene, aga tegelikult kohe tuli ka kõige siis suuremat tähelepanu väljuv häire, mis on paanika, nii et me tegelikult kohe kihutasime sinna ja kohe, kui me kohale jõudsime, hakkas siuke action pihta nii-öelda, et ma ei olnud üldse sellega kuidagi harjunud, ma istusin oma asjadega sinna autosse, mul oli nagu veel selline, et nüüd ma siis hakkan tegutsema. Jõudes kohale, hüppas kohe autost välja, kohe oli nagu minek ja kiire ja see nagu tõmbas kohe pea ees ikkagi vette. Aga üldiselt öösel oli küll vahepeal täiesti kõhe olla. No täpsemalt saate muidugi reportaasist endast lugeda, aga kui me ikka kuskil Lasnamäe, kuskil Peterburi maanteel Lasnamäel teel Narva oleme kuskil tühermaal tankla ees, siis ikkagi veidikene on kõhe, kui mingid inimesed seal karjuvad ja kell on 1:30 öösel. Et neid hetki ikka tuli, kus oli veidikene kõhe olla ja selline kahtlane olukord. Aga kuidas sul hiljem oli siis seda reportaaži kirjutada, neid mõtteid ka kirja panna? No meil oli öö jooksul ikkagi neid vaikseid hetki ka, kui me saime istuda, arutada asjade üle, mida me olime just näinud või kus käinud, et ma siis ikkagi täpsustasin mingeid asju üle ja panin kirja endale umbes, mida me tegime, et mingigi pilt oleks ees, kui seda kirjutama hakata. Minul ilmselt jäi vähem välja juttu kui Häirekeskuse reportaažist ja mina ei teinud ka intervjuud temaga otseselt, vaid ma põimisin selle intervjuu siis sinna reportaaži sisse, sest et me rääkisime samal ajal nagu autos sõites ühest kohast teise ja sain küsida talt siis ka mingeid küsimusi organisatoorselt poolelt. Et kokkuvõttes see kirjutamine võttis jumala palju aega ja üllatuslikult palju aega, aga lõppude lõpuks jättis positiivse mulje ikkagi. Aga mis sulle jäi sellest kogemusest kõlama? Kas sa nüüd näed seda turvatöötaja tööd kuidagi ka teistmoodi? Absoluutselt. Sest et turvatöötaja stereotüüp minu arust on veidikene selline, kus kuskil toidupoe ääres istub selline vanem härra ja silm kuskil pool magamas valvab seda poodi, et tegelikult nad käivad ju, turvatöötaja käib tegemas erinevaid kontrollringe. Sattusime täiesti mingitesse bürooruumidesse, mida tuli üle vaadata ja kontrollida.
nad satuvad parkimist kontrollima. Et neid erinevaid nagu tegevusi on palju rohkem, kui võiks arvata. Ja see tegelikult see tööpäev ise on päris kirju. Ja kunagi ei tea, mis sind ees ootab, siis kui sind kutsutakse kuskile kohta ja pead autost välja hüppama ja olema valmis, siis kas soovitama kellelgi lihtsalt suusõnaliselt lahkuda või päriselt pipragaasi kasutama, et seda ei tea kunagi ette. Kas sa kaaluksid ka ise turvatöötajaks hakkamist? Ma tegelikult täiega tahaksin. Nagu ma olin seal hommikul, kui ta mu siis vabastas mu töövarju ööst. Ma mõtlesin ka, et jumala lahe oleks nagu turvatöötaja olla. Aga ma natukene arvan, et see läheb võib-olla selliseks riskantseks ametiks kuidagi või ma ei tea. Tegelikult oleks jumala põnev, ma usun. Mulle nagu väga meeldiks tõesti. Ma arvan et see töö tundub tegelikult ju päris mitmekülgne, et kui ajakirjanik saab kajastada erinevaid sündmuseid, lugusid, rääkida erinevate inimestega, siis turvatöötajana sa saad ka erinevate olukordadega tegeleda, erinevaid probleeme lahendada. Absoluutselt, mõlemad on sellised pea ees vette hüppamised ka räigelt. Ja samuti seda reportaaži saate siis 4. dimensiooni lehelt lugeda. Meediapalat. Ja nüüd liigume siis meie saate viimase osa juurde, milleks on siis Eurovisioon. Nimelt toimus 17. mail siis Eurovisiooni finaal, kus astus üles ka siis meie Eesti esindajad Tommy Cash. Mis on teie esimesed muljed selle aasta Eurovisioonist? Mul oli väga põnev, mulle väga meeldib Eurovisioon, loomulikult seda on nagu teada, aga esimesest poolfinaalist, mis mulle kõlama jäi, oli see, et Marko Reikop, kes siis Eesti poolt seda kommenteeris ETV vaatajatele, ta hindas publiku kaasaelamise järgi nii-öelda võitjaid ja see, et ta rääkis kogu aeg ja ütles, et ta räägib alati kogu aeg üle kõigist, see on nagu tuntud ja teada asi. Aga mulle väga nagu, minu arust on ainuõige inimene, kes võiks Eurovisiooni kommenteerida. Ja tahaks ka kohe öelda, et Marko kommentaarid on legendaarsed Eurovisioonil, me ei saa ilma Marko kommentaarideta, ma arvan, Eurovisiooni oleks see sama, aga jah, mina olen ka suur Eurovisiooni fänn, nii et see nädal oli täielikult Eurovisiooni lainel. No Reikopi kohta ütleks seda, et tal tekkis esimeses poolfinaalis väike viga, et ta ütles, et Norra esindaja on 9-aastane, et mis näitab ka seda, et kui tegelikult pingeline selline situatsioon, et laivis pead niimoodi rääkima. Aga tegelikult, kui mõeldagi, siis ta peab ikkagi üksinda terve selle saate ära kommenteerima, et laupäeval 4 tundi üksinda panna järjest ikka päris kõva töö, ütleks. Ja pluss, et ta mahuks sinna vaheklippide sisse ka oma inimeste kirjeldustega ära, et sealt, mis fakte ta siis välja tõi, olid päris kirjavad faktid on alati, mis inimeste terviseseisundite kohta käivad või midagi taolist. Ja ma täiesti nõustun Marko Reikopi koha pealt, et need kommentaarid on ikka ikoonilised ja aga mina ei kujutaks Eurovisiooni ilma Reikopita ette. Ja ma nägin kusjuures Twitteris mingit sellist meemi, et oli nagu 2 raamatut, et Marko Reikop, et mingi üks raamat saad ükskõik mis valida, teises on need artistide siis terviseseisundid või haiguslood, et päris palju oli seal mainimis, et et temal on ATH diagnoositud ja temal on mingi, ma ei tea, keegi suri vähki ja nagu väga palju kuidagi sellist nagu haiguseid ja sellist masendavaid fakte oli seal isegi. Tal oli väga suur rõhk ka sellele, kuidas Norra esindajal tõmbati hammas välja täpselt enne esimesed poolfinaali, ta rääkis finaalis ka veel sellest, et need nagu täiesti suvalised tegelikult faktid on kõige nagu põnevamad osad sellest. Ja muidugi ei saa üle ümber ka sellest finaali, kui see Neemo on ju esines. Neemo siis eelmise aasta võitja. Ja siis Marko Reikop ütles peale esitust, et nagu Maire Aunast, aga lihtsalt väga halvas tujus. Et see oli ikka väga koomiline. See oli vist Šveitsi esindaja, kelle kohta ta rääkis, et talle meeldivad ainult potililled ja siis pärast Šveitsi esindajal olid lõikelilled käes ja Marko oli täiesti pettunud tegelikult. Ja näitab, kui tähelepanelik Reikop on. Aga jah, et kindlasti tegelikult väga suur töö, et nii palju fakte pead välja otsima, et kõik need poolfinaali artistid, finaali artistid alati midagi lisama, et ma ei tea, kus kohast ta neid fakte leiab. Ta käis ju tegelikult koha peal enne minu arust, enne Eurovisiooni algust, ta ju räägib nende võistlejatega ise läbi ja küsib neilt mingeid põnevamaid fakte või selliseid suvalisemaid teemasid.
Ma tegelikult kuulsin ERR-i ühes intervjuus, et seal taga on ikkagi suurem töö, et mitmed siis teised teletegijad ka otsivad neid faktikesi, et just seal punase vaiba või turkiis-sinise vaiba üritusel tegelikult nagu ka küsitakse veel ju kõikidelt esinejatelt küsimusi, et seal on eraldi faktid, mis nende kohta veel välja tuuakse ja siis Marko Reikop peab veel kommenteerides tooma eraldi faktid, et hästi suur nagu taustatöö on seal taga, et neid põnevaid killukesi inimeste eludest leida. Et jah, kindlasti seal ka see faktide kontrollimine on väga oluline, et see aasta ikka jäid mõned vead silma, nagu Janella mainis, et esineja on 9-aastane on ju, või ma ei tea, see lilletasi oli ka lõpuks segane, et ei teagi, kas siis Šveitsi esindajale meeldivad potililled või lõikelilled. Aga rääkides veel Eurovisioonist, et tegelikult see aasta oli ikkagi ka päris palju sellist draamat või selliseid asju, mis inimesi võib-olla marru ajasid, et juba eelmine aasta sai Iisrael palju kriitikat, et miks nad saavad osaleda, aga see aasta ka ikkagi inimesed olid päris vihased, et Iisrael saab Eurovisioonil osaleda, et mis te sellest arvate? No vaadates juba seda otseülekannet ma saatsin ka oma tuttavatele väikese nagu teavituse või arvamusavalduse, et mina ootan väga neid TikToki videoid, kus tuleb välja, kuidas reageeris publik Iisraeli esituse ajal. Ja need TikTokid loomulikult ka tulid, nagu ka varasematel aastatel on olnud, et publik ikkagi tegi maha ja ikkagi karjus nagu negatiivses võtmes ja toonis Iisraeli esituse ajal. Lõpuks ju Iisrael sai lausa teise koha, mis ka inimesi väga vihale ajas, et kuidas nagu nad üldse teise koha said, et kas nad kuidagi ostsid selle rahvahääletuse siis ära ja ka Eesti jäi ju 1 punktiga 3. Et sellega on selline huvitav fakt, et Läti ju andis meile Läti žürii andis ainult 1 punkti, et selle peale on küll eestlased päris pahased olnud, et kuidas nii Läti, et ainult 1 punkt, et oleks 2 punkti veel ja ma oleks saanud isegi teise koha. Täna tegelikult tulid välja ka riikide nimed, kes edasi kaebavad siis vaatajate hääletusvooru. Ja neid oli omakorda ikkagi, neid oli alla siuke 7 ringis, veidike alla 10 võib-olla, päris mitu riikide ikkagi kaebab selle otsuse edasi. Ja no väga palju tähelepanu sai ka Twitteris ja TikTokis kohe pärast võitja välja kuulutamist see olukord, kui pingeline oli viimased hääletusvoorud, kus Iisrael oli siis esimesel kohal. Jaa, terve sotsiaalmeedia oli minu arust täis seda, et kui dramaatiline see lõpplahendus oli ja ma ütleks ka, et üle aastate võib-olla üks kõige pingelisemaid, sest et seal tõesti ei teadnud lõpuni välja, et kes see võitja võib nüüd olla, sest suur favoriit ikkagi langes mingis mõttes ära. Sotsiaalmeedia ikkagi kihas ja ka pärast seda tuli ikkagi selline järgmine laine, kus inimesed hakkasid arutama, kuidas Iisrael ostis on ju neid punkte, et kuidas Iisrael teiseks tuli ja Rootsi sinna nii põhja, siis ikkagi selles mõttes langes, kui nad olid terve ja esimesel kohal olnud. Jah, et see aasta isegi tegelikult Eestil, ma ütleks, oli reaalne võimalus võita, et publiku hääletuselt ikka väga head punktid ja tegelikult žürii punktid olid ka täitsa normaalsed, et ikka sealt vaikselt pudenes päris paljudelt riikidelt midagi ka Eestile. Ja minu arust pälvis palju tähelepanu ka finaalis tekkinud vead, kuidas Soome esindaja siis Võpatas toodi välja, et meie ekraanidelt oli näha ainult seda, kuidas Soome esindaja Eerika Võpatas seal mikrofoni peal siis seistes õhus, aga kõrvalt jagati siis ka erinevaid videoklippe sotsiaalmeedias, kus tegelikult oli näha, kuidas tulevärk siis plahvatas sealt samast mikrofoni seest, mille peal ta seisis ja sellepärast ta Võpatas, mis on nagu täielikult inimlik põhjus. Ma nägin ka sotsiaalmeedias, et siis žürii finaalesituses, et selles Poola esineja jäi oma nende rakmete külge ja kinni sinna, et ma nägin seda videot. Ja neid vigu oli palju, Montenegrol oli ka see hääle värisemine ja ühel esinejal oli ka oma siis tekstiga hiljaks jäämine muusikasse tegelikult nagu väga. Tšehhil on ju. Et tal refrääni algus ikkagi hilines tuntavalt, nii et ma kuulasin ja olin ka kohe, et kas ta nagu jäi hiljaks või mis värk see just oli, et kas mul nagu jooksis kokku. Ja ma ka kuulsin seda täiesti selgelt.
aga jah, et see lõpplahendus ja punktide jaotus oli jah, see aasta ikka väga pingeline, et kui tavaliselt on ikka enam-vähem tead, et kes võib võita, siis ja suur favoriit Rootsi ju lõpuks jäi 4. kohale, et isegi Eesti sai Rootsist parema koha, mis on küll selline väga kõva saavutus, et tavaliselt seda ei juhtu. Aga kuidas nagu teie võitjaga rahule jäite, et kuidas Austria laul mõjus? Mina jäin isegi täitsa rahule. Mul oli Austria pikalt selline listis oli selline kuskil keskel, ta ei olnud seal nagu päris top 5 seas, aga ta ei olnud ka päris viimane ja finaali hommikul ma kuulasin neid laule ja siis kuulasin Austriat selle mõttega, et äkki ta nagu võidab ära. Ja siis mul kindlasti tõusis Austriaga sinna top 3 sekka minu enda nagu listis. Ja kokkuvõtvalt tegelikult, mina jäin rahule nii või naa võitjaga, aga väga paljud tegelikult olid lihtsalt õnnelikud, et Austria võitis at this point. Mulle ka tegelikult Austria meeldis, ma ei ütleks, et jah, ta mu kõige lemmikum oli, aga tegelikult laul minu meelest väga ilus ja laul ja vokaal ka väga hea. Muidugi on võib-olla see, et ta on päris sarnane selle eelmise aasta looga, et võib-olla minu jaoks see lugu ei ole nagu nii selline eriline. Ja, see sai kriitikat ka ikkagi sotsiaalmeedias kohe kui välja tulid, siis öeldi nagu, et see on hästi sarnane. Ja. Aga muidu nagu hea laul, et ei saaks nagu öelda, et mingi täiesti halb või mõttetu laul nagu võitis. Ja ma arvan tõesti, et inimesed ikka olid väga ühtsed sellel ajal, kui oli, et kas Austria või Iisrael võidab, sest kõik olid, et pea ükskõik kes, aga nagu mitte Iisrael. Et mis näitab ka, et kas siis Iisrael tegelikult peaks osalema Eurovisioonil, kui tegelikult rahvad saab ikka korralikult kriitikat. Eks me näe, mis muutused nagu sisse tuuakse, et siin nagu jutud käivad, et peab päris palju süsteemi muutma, aga eks siis vaatab, et kas järgmine aasta päriselt midagi muutub ka. No aasta jooksul saab ka palju nagu üleüldisel poliitilisel ja ühiskondlikul ja kõigil nendel maastikel muutuda, et ei oska üldse ette kujutadagi, mis muutused võivad sellest tingitud olla. Ma siin eile vaatasin uuesti neid kõiki laule ja nüüd ma vaatasin ja mõtlesin, et tegelikult see on võidulaul, et kui võrrelda neid, et ise ma seda laulu väga ei kuulaks, aga see on tegelikult hea laul. Ja mul oli tegelikult nii, et alguses, kui need laulud välja tulid, siis mulle nagu võib-olla ei jäänud see laul nii kõlama, aga järjest rohkem, kui ma seda kuulama hakkasin, siis mulle hakkas see ka aina enam meeldima, nii et mina jäin lõpuks nagu võitjaga päris rahule. Aga mis riikide laulud teile veel meeldisid, mis olid teie lemmikud see aasta? Minu lemmik oli Soome. Minu esimesel kohal oli pikalt Itaalia laul, mis oli selline võib-olla rahulikum, võib-olla ei olnud nii suur lemmik kõigil, aga ka Soome oli mul väga kõrgel. Ja mis mind üllatas oli see, et minule ka pikalt ja mis mind üllatas oli tegelikult Islandi tulemus. Islandil oli tegelikult selline kaasahaarav laul, et nad said ikkagi lõpuks väga vähe punkte. Ja ma nõustun, et žüriilt nad said ainult 0 punkti ja ma mäletan, kuidas Reikop Kaasa mitu korda ütles, et ikka nii elurõõmus laul oli, et äkki mõned punktid ikka tulevad, aga žüriilt tuli täielik 0, et sellest oli kahju ja et tegelikult minu meelest väga lõbus ja hea energia oli ja mulle tegelikult meeldis Island. Minu meelest selle aasta Eurovisioonil oli päris palju häid laule, et muidu tavaliselt kuidagi finaalist on nagu rohkem selliseid suvalisi laule või mis on lihtsalt taustaks ja sa kuidagi hakkad ära väsima. Aga see aasta ma panin tähele, et väga paljud laulud nagu mulle vähemalt meeldisid. Muidugi Eesti, Rootsi, aga mulle, mis mulle nüüd on hakanud väga meeldib, mis mulle väga meeldib, on Saksamaa laul. Nagu mulle lihtsalt nii meeldib, nagu jah, võib-olla ta ei ole nii väga selline Eurovisiooni laul, aga see nagu vibe on nii hea ja see on täpselt selline, et ma läksin pärast kuulasin veel nende teisi laule ka, et siuke hea nagu peomuusika ja ma ei tea, Saksamaa üks minu lemmikuid, mulle nii meeldis. Kuulajatele siis taustaks, et Saksamaa esindajad on õde ja vend, kes tegelikult õde mängib flööti ja vend mängib tšellot minu teada. Ja selle cello lavale toomine oli ka minu arust päris efektne ja nagu lisas sellele palju juurde. Ja minu meelest see on täpselt selline laul, mis jääb nagu kummitama ka. Et jah, et muidu oli tegemist siis saksakeelse lauluga, aga seal vahepeal oli ka vist
mingi 1 või 2 ingliskeelset lauset oli ka, nii et jah. No te enne mainisite seda punktide jaotust, et minu jaoks oli väga üllatav, et kuidas need publiku hääled jaotusid, et Malta sai ainult 8 punkti, et no mina vähemalt nägin, et hästi palju sotsiaalmeedias inimestele meeldis see laul ja üldse selle laulu ümber väga palju räägiti, kuna nad pidid seal ühe sõna välja võtma, mis nende keeles tegelikult tähendab laulmine, aga noh, ei lubatud. Ja tegelikult minu meelest Taani, kas nad said ka ainult mingi 2 punkti publikult või... Ja Taani sai ka 2. Ja tegelikult Šveitsi 0 oli minu arust see oli väga üllatav. Aga mis mind ei üllatanud oli see, et Inglismaa sai publikult 0 punkti, et see on nagu iga aastane nähtus põhimõtteliselt. No peale selle, et nad said üle-eelmine aasta vist 2. koha. Ja siis kui Ukraina pidi korraldama, siis nad korraldasid, aga muidu ja minu arust see 0 on neil väga nagu... Neil on kas väga hea tulemus või neil on väga halb tulemus, nagu neil on 2 äärmust. Mulle nagu tegelikult Inglismaa laul jällegist meeldis ja võib-olla San Marino minu meelest ka tavaliselt jääb sinna väga taha, et ka see aasta viimane koht, kuigi tundus, et... San Marino oli nii hea tegelikult. Tal on nagu väga vahva. Oli nagu jah, võib-olla natuke parem kui eelnevatel aastatel, aga ikkagi jäid sinna viimaseks, aga vähemalt olid finaalis. Vähemalt positiivne, et keegi 0 ei jäänud, et kõik said vähemalt mingid punktid kätte. Jah, aga see lõpptulemused ja kuidas need kohad jaotusid oli ikka päris üllatav, et minu meelest, sest on ka meedias räägitud, aga päris palju tugevaid laule ei saanud isegi top 10, et näiteks Soome ju sai ka vist 11. koha, et ja mitmed laulud, mis mulle ka meeldisid, pigem meid ka sinna, ei jäänud esikümnesse, et jah, päris üllatav oli, kuidas see lõpplahendus siis kulmineerus. Et see tõestabki, et see konkurents oli ikka üsna tihe ja Eesti 3. koht siin on nagu minu arust ikka väga hea tulemus läbi üle aastate nagu nii hea. Tegelikult sellest San Marinost rääkides, et see on huvitav fakt, et San Marino see DJ tegelikult tegi see laulu, see I'm Blue. Aga võib-olla siin lõpetuseks selle Eurovisiooni teema juures, et mis teie arvate, et tegelikult kas Eurovisioon siis pigem ühendab inimesi poliitika poolest, mitte muusika poolest? No mina jätaks ikka üles selle, et muusika poolest ühendab. See poliitika on nagu vältimatu osa seal, aga inimesed ju koha peal ikkagi, inimesed, nad ei rõhu sellele poliitilisele poolele seal ja koha peal ikkagi jäetakse vähemalt mulje, et kõik on väga vahva ja tore ja inimesed on muusika osas ühendatud. Jah, ma nõustun sellega, et ikkagi inimesed tulevad muusika pärast kokku, aga kahjuks ikkagi ta on ka päris poliitiliseks läinud, võib-olla just nagu korraldajad rõhuvad seda poliitika poolt või et ma väga loodan, et nad parandavad seda süsteemi ja et lihtsalt ei tekiks võib-olla inimeste seal koha peal seda viha, et miks mingi riik saab osaleda või tekivad mingid disklahvid või ka et osalejad tegelikult väga peavad jälgima, mida nad ütlevad, et nad ei saaks disklahvi, on ju. Et jah, kahjuks see nii on. Me vaatame nüüd lennupileteid. Ma vaatasin kohe pärast Austria võitu lennupileteid ja lennupiletid Austriasse olid aprillikuus 80 € kuskil ringis. Ilmselt nüüdseks nad on 2-3 kordistunud võib-olla juba. No selles mõttes, et linna ei ole veel teada, et see võiks tulla ja nagu kindlalt kuupäevad, et praegu me võime ainult aimata, aga me ei tea kindlalt. Seda küll, jah. Ja sellel noodil lõpetame siis tänase meediapalati osa. Suur aitäh Janella ja Merje, et tulite meile siia stuudiosse külla ja seniks ilusat suvepuhkust teile ja kohtume juba septembris. Või tegelikult 3 kuu pärast, aga tegelikult ka juba septembris. Aitäh kuulamast! Lõpetage volikogus joomine. Minu ei ole Anvar Sammas. Ja meie plaan on nüüd minna Johhaidi Euroopasse. Venemaa alustas täna varahommikul sõda Ukrainas. Ma ei kommenteeri. Kõige kehvem. Rahvusringhääling kahjustab Eestile mainet. Meediapala.